Пӗлтӗр пирӗн республикӑра наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ преступниксен виҫӗ пысӑк ушкӑнне арестленӗ. Ушкӑнпа тунӑ преступленисем 88-тан 155 таран ӳснӗ. Ҫапла лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ӑна паян Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленийӗн коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наркоманипе пыракан кӗрешӗве иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе управлени пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков питӗ тӗплӗн сӑнласа пачӗ. Лару-тӑру вӑрҫӑри пекех. Апла пулсан ун пек чухне тӑшмана хӗрхенни вырӑнсӑр, ӑна тӗп тумалла. 54 килограмм наркотик туртса илнӗ. 481 ҫынна саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Хӑшне-пӗрне хупсах лартма тивнӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йышши наркотик тухса пынӑран пӗлтӗр кӑна 19 наркополицейскисен те вӑр-вартарах ӗҫлеме тивет. Дезоморфин йышши наркотикпа усӑ куракансен йышӗ ӳсни пӑшӑрхантарать паллах. Пӗлтӗр кӑна вӗсен 71 притонне тупса аркатнӑ. Управлени следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе суда илсе ҫитернӗ. Чӑваш наркополицейскисен ӗҫ кӑтартӑвӗсем те аптрамаҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче вӗсем виҫҫӗмӗшсем, Раҫҫейре 16-мӗш вырӑнта. Ун ӳсӗмсемшӗн Евгений Барсукова паян Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗн Михаил Бабичӑн тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов наркотиксемпе тата унпа айкашакансемпе кӗрешекенсен ӗҫне калама ҫук пысӑка хурса хакларӗ. Тен, нумайӑшӗ эсир тӑвакан ӗҫ ҫинчен пӗлмест те пуль, терӗ вӑл. Тӗрӗссипе вара пӗлмелле те мар тен. Эсир лайӑх ӗҫлени пирӗн пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхӗнче курӑнмалла, ӑна упрамашкӑн вара пӗтӗм вӑй-хала паратӑр, терӗ Александр Степанович. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе наркотиксемпе кӗрешес ӗҫӗн фронтӗнче малта пыракансене паянхи коллеги ларӑвӗнче чаплӑн чысларӗҫ. Ҫӗнӗ должноҫсемпе званисем парса, хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе. Игорь Поручиков, Андрей Шоколев, Республика.